Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Hana kata laén nyang leubeh indah bandum geutanyoe umat Muhammad. Kata-kata selalu kita ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mantong neubuka pintoe hati geutanyoe bersama, neubri keuseumpatan panyang umu geutanyoe bersama, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang tujuan taharab semua itu ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet beserta saleuem bèk tuwoe-tuwoe setiap saat geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba geutanyoe manusia nyoe dari alam nuraka kepada alam surga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, juga kepada ahli waris sahabat droeneuh nyan banmandum. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah mi kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah, sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Juga seulaweuet dan saleuem geutanyoe peusampoe kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin sebagai lampu penerang bagi geutanyoe nyang na sidroe sapat treuk. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama sebagai pewaris nabi, penyambung lidah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sinoe ulôn tuan hana tuwoe mengucapkan saleuem takzim ulôn tuan yang tidak terhingga kepada Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah, teungku-teungku, gurée-gurée nyang na dalam gampông Peulandok Tunong. Penghormatan ulôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa berserta perangkat desa. Penghormatan ulôn tuan seterus jih kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu ulôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Hana siwa cit penghormatan ulôn tuan kepada panitia pelaksana acara nyang ka geumeususah payah geukorbankan harta dan tenaga untuk tercapainya cita-cita, yaitu memperingati hari lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, saleuem penghormatan ulôn tuan juga kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh malam nyoe, neulangkah bersama-sama bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang semata-mata tanyoe harab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan ulôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Desa Peulandok Tunong, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara seulanjut jih, pembicaraan masalah lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lôn tuan peugah biôk kronologis lôn tuan mi supaya droeneuh bèk teukeujot. Biasa peugah haba deueng, tapi nyoe payah duek. Beuklam hana geubi duek lé ureuëng daerah jih, leumoh lôn tuan. Ban seurangan jantong lôn tuan, gohlom puléh neubi lé Allah. Tapi insya Allah ka jeuet lôn peugah haba, rumoh sakét, padub boh rumoh sakét lôn tuan tamong. Nyoe ban lôn tuan woe Jakarta kon jak meuubat, jak dakwah cit. Malam baroe, beuklam, barosa, malam baroe lôn woe barosa dakwah. Keutlam di Geumbon Tanjong, malam nyan bak Teungku, malam singoh u Langsa, malam lusa u Jakarta lom. Jadi hak ka bila mana lôn tuan mi leumoh dan hék bak lôn duek lagée nyoe lôn peugah haba nyoe kon keusombong lôn tuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan pih ka tuha ureuëng umu ka 74 thon ka. Lôn terjun dalam dakwah leubeh kureueng thon 80-an. Masa uroe jih dakwah uroe jih hana saban ngon uroe nyoe, bebas jeuet tapeugah haba. Uroe jih masa Soeharto lôn tuan bak dakwah, bak peugah-peugah haba keu agama, 41 goe idrop lôn. Lé polisi, lé SGI, lé Koramil, bahkan ipoh. Kemudian na ineuk timak lôn tuan lhée goe. Seulama teuingat lôn tuan. Sampai uroe nyoe mantong udeb gohlom maté. Jadi nyoe na umu ka 74 thon. Oh, tajak tiak deungon ureuëng dakwah, ureuëng tuha dakwah geupeugah lé ureuëng. Biasa dakwah muda-muda. Lôn tuan ka lheueh muda uroe jih mi. Cuman 74 thon umu, teungku meudoa beupanyang umu, meunyoe 74 thon doa umu hana payah meudoa lé. Lagée ureuëng inong rayeuk pruet 9 buleuen, peue meudoa teuma, meudoa 11 buleuen. Ai pruet 9 buleuen ka preh lahé, sagai peue doa lom. 74 ka umu ka preh maté sagai. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, miseue pih tameudoa bak Tuhan, hana geuteurimong cit. Keupeue cit tameudoa, han jeuet han tameudoa, geupeurintah beungéh Tuhan han tameudoa, "Ud'uni astajab lakum." Meulakée ngat kubri kheun Tuhan. Tapi nyang geubri heuet Tuhan, kon heuet geutanyoe. Meunyoe geuteurimong heuet geutanyoe lé Tuhan, meusidroe ureuëng han maté. Lheueh mugreb bandum baca doa, "Allahumma tawwil umurana," insya ka maté kan. Jadi kaum muslimin berbahagia, bék hana meudoa, dosa that singoh Allah sabab ka geupeurintah. Nyang peureulée tapeugah atra nyoe mi, kandum ka teutuléh di sideh, mati atau tidak mati, semua terjadi di sana. Hana heuet geutanyoe. Meunyoe heuet geutanyoe inoe, meunyoe geupeupunoh heuet tanyoe nyang ka buya uroe nyan, Pula Padi lam blang, Capri lam blang, Timun Dewa lam blang. Di ureuëng Pula Padi geubeudoa beu ujeuen, geuneuk boh baja tanoh ka cerah. Di ureuëng Pula Timon ngon Capli bék ujeuen, takot maté Capli. Teuma meunyoe geubri ujeuen nyang ka buya watée ureuëng nyan meulakée, ka geupayah peugét carak bék keunong Capli gob meuninggai. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, meudoa geuyue lé Allah sesuai deungon peurintah, bila hana geubri kon hana geuteurimong doa geutanyoe, hana sesuai deungon keinginan Allah. Makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Geutanyoe beureuncana, Tuhan po reuncana, khairul makirin, seuneugét-neugét reuncana Allah. Meunyoe ka sesuai reuncana Allah deungon reuncana manusia, la yuqifu li amrillahi syai'un. Hana teuhenti saboh perbuatan jika Allah berkehendak. Nyang na bak tanyoe hanya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi lôn tuan mi, meunyoe takira keu maté, kaum muslimin berbahagia, meunyoe ka trok ajai wajéb maté. Iza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang, di bawah jantung, tuan keroja bermain api walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah. Jadi malam nyoe kaum muslimin berbahagia, ureuëng tuha peugah haba agak le keu akhirat bacut, tapi hana peue-peue. Sabab inoe ureuëng nyang geudah geupike keu kiamat donya. Asai na keujadian sesuatu geu-eu lam HP, geudeungoe bak TV, geupeugah, nyoe cit keu kiamat teuingat laju, nyoe karab kiamat nyoe. Nyoe ka beureutoh gunong karab kiamat. Jadi masalah kiamat saja nyang geupike, nyang keu maté geusingoh nyan jareueng ureuëng pike, keu kiamat geupike. Padahai maté leubeh peureulée tapike lé geutanyoe mi. Sabab maté nyoe mak dan sekalian setiap saat bisa terjadi, bahkan dekat. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syurga, malam nyoe tapeugah haba lé geutanyoe berkenaan dengan wafatnya atau dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkenaan mak dan sekalian dengan tujuan geupeulahé Nabi. Sabab geutanyoe uroe nyoe meunyoe keu dakwah, mudah-mudahan meunyoe di Aceh ibeuet jaroe lé donya, overdosis. Nyan lôn undangan u Jakarta, lôn peugah haba keu awak Jakarta, undang awak Aceh. Komunitas-komunitas Aceh nyang na di Jakarta. Mandum keudeh peubahasa aneuk meututoe teungku bahasa Aceh. Awak Aceh iundang ka, iundang lé ureuëng Aceh. Awak Aceh, bahasa Aceh peugah haba. Bahasa Indonesia, hanjeuet di tanyoe teungoh tameurunoe, ureuëng nyan han geubri meututoe bahasa Indonesia tanyoe. Hanjeuet pakai bahasa IPI bah. Saban-saban terima geunaséh bah meunan. Ka hanjeuet teupeu nyoe bangai nyoe. Maka ureuëng Aceh hana dakwah u luwa, dan na dakwah basa Aceh geupakée, hana jeuet basa Indonesia. Teungoh geumeurunoe inoe. Oh, tameurunoe pih hana jiteupeue lé gob. Geupeusesuai basa Aceh ngon basa Indonesia. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh mi. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh mi basa Aceh. Siuroe seupôt geubalek basa Indonesia, siuroe sehari, seupôt gelap. Satu hari gelap saya tunggu Umi tidak datang. Satu hari gelap. Ka hana jiteupeue lé gob satu hari gelap. Nyoe tapike basa Aceh siuroe seupôt, satu hari gelap. Jadi hana meudoe basa Aceh, hana pakai basa IPI, saban-saban teurimong geunaséh. Nyoe ka leupah carông. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, jadi malam nyoe tabicarakan lé geutanyoe mi untuk geutanyoe hari-hari nyoe sabab meunoe lôn peugah. Islam meunyoe takira makin treb makin berkembang. Tapi na saboh peue sebab mi dan ayah sekalian nyang peureulée lôn peugah sebab nyoe. Ureuëng Aceh meunyoe dakwah di Aceh overdosis, hanseb teungku. 4 buleuen mulod di Aceh, 4 buleuen dakwah. Nyoe lôn ka itamong jadwal dakwah karab abéh buleuen 11. Meunyoe na buleuen, meunyoe buleuen 10 nyoe na tanggal lom 30 uroe ka peunoh lom. Tapi buleuen karab abéh buleuen 11. Ka itamong buleuen 12 na padub pat. Kemudian hana pre-pre dakwah di Aceh. Tapi na roh neupeurhatikan peujeuet, kaum muslimin yang berbahagia, kualitas geutanyoe ureuëng Islam hana. Dakwah rata sagoe nyang peureulée lôn peugah bacut dan mi simak beugét-gét. Seuteulah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadil Hakim, "Hai Fadil Hakim, dakwah jameun Nabi tiga geupeugah haba ilok lam utak ureuëng sampai maté. Dakwah jinoe rata meulasah dakwah ureuëng meutamah brok aju akai, pakon?" Geujaweueb lé Fadil Hakim, "Beutateupeue lé gata, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah nyoe jaga, nyang deungoe dakwah teungeut, sesuai Nabi jaga ureuëng deungoe dakwah teungeut. Dakwah uroe nyoe geupeugah, lagée ureuëng geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté, nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Jadi saban lagée ureuëng meukat beusoe sama lom ék kuda, nyang meukat klo, nyang bloe buta." Kaum muslimin berbahagia, peue sabab lôn peugah meunan? Nyoe donya ka rab kiamat, neuudeb ka 60 70 thon neusapo. Tieb thon peuingat lahé Nabi meugantoe teungku silih berganti. Peuingat lahé Nabi, Nabi gohlom taturi, nyoe pakriban? Nyoe gohlom taturi Nabi Muhammad nyoe, nyoe ka rab kiamat donya-donya. Nyang na itém bak babah teuh, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Meuhan neupreh, "Ya Muhammad, neubi syeufaat keumudian hari." Tapeugah bak Nabi, geupreh singoh Nabi bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah, sabab ramé that ureuëng. Nabi bak ulée titi geupreh ka tiep preh. Rot keue nyan tajak, hana turi nyoe ka lheueh tiep preh. Lagée ureuëng jak u kantô bupati, hana jak mawa lôn mita péng 200 u kantô bupati. Trok u kantô bupati, bupati hana turi, teungiek-ngiek u gampông batat. Nyoe peue sabab hana turi teuingat, peuingat lahé Nabi sabe-sabe tieb malam Tuhan, tieb thon Tuhan, pakon? Kaum muslimin yang berbahagia, na pandangan ureuëng hana taeu pane taturi Nabi Muhammad, nyan salah. Lôn tuan lahé bak ma lôn buta. Até rayeuk neuculok capli lam babah. Na tanyong bak lôn phon neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom deuh capli. Óh tamameuh mi teubiet sifeuet keueung. Seandainya tamameuh teubiet sifeuet masen, han takheun capli, takheun tira. Meunyoe meunan sengaja Allah geupeugah sifeuet untuk taturi Allah. Sengaja Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek teuma atra nyan dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la terkandung limong boh sifeuet Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha lé peuet boh sifeuet Allah, nam boh sifeuet Allah. Sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Dalam kalimah Allah limong boh sifeuet Allah. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalam jih 20 boh sifeuet Allah nyang wajib. Mustahil 20, harus saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajib, mustahil peuet, harus saboh sikureueng. Bak Nabi iduek sikureueng sifeuet, bak Allah iduek 41. Geujamak sama dengan jumlah 50. Nyang geukheun aqaidul iman, itikeuet 50. Itulah dia Geukheun lah awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe bèk ilèe Allah taneuturi, meunabi hana taturi lom. Man peugah tiep-tiep Tuhan. Nyoe keu sabab ni. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe malam tabicarakan masalah Muhammad, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Nyoe Nabi Muhammad kon di Indonesia mantong dicaci maki, seluruh dunia, Indonesia luar biasa. Leubeh-leubeh Menteri Agama asai inoe macai peugah keu Nabi. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Tidak baik-baik saja Islam di Indonesia, bèk salah. Sabab pakon lôn peugah meunan? Uroe nyoe dua boh negara raksasa lam dunia sedang bekerja untuk menghancurkan Islam di dunia. Kaum muslimin berbahagia, lôn peugah bak umi. Ngat na pandangan. Sabab tanyoe hana sé ngon subhanallah idéh meulasah. Meunyoe hana wawasan sedikit. Harus na pengawasan. Misalnya nonton TV, pi kon TV tanonton. Kon berita-berita nyang peureulèe. Ya, kalau ureueng menyanyi dalam. Jadi, dia perlu ikuti karena pakon. Igob sudah bekerja untuk Islam, untuk menghancurkan Islam. Dua boh negara jinoe, negara raksasa tujuan menghancurkan Islam di dunia. Yang paling ditakuti, yang paling ditakuti Indonesia. Kaum muslimin berbahagia. Maka Indonesia perlu dikuasai pemimpin-pemimpin yang anti Islam. Kaum mak dan sekalian, yang benci pada Islam, berpura-pura agama Islam, berpura-pura bertopeng Islam, tapi bekerja di bawah bukan Islam. Nyang keujeuet maka peureulèe pandangan bacut. Sabab pakon lôn peugah meunan, nyoe keu generasi nyoe, keu generasi ukeue, dia si maté tu dua uroe. Nyang penting keu ukeue. Mak dan sekalian asal surga, yang pertama negara lôn peugah bak droeneuh lé beu yang ingin menghancurkan Islam, Yahudi, tanda kutip Amerika. Nyan urusan jih putra menghancurkan moral generasi, tugas. Kemudian di bawah jih siapa? Negara raksasa kedua, Cina. Nyan tugas Cina nyan menghancurkan ekonomi umat Islam, termasuk Indonesia. Jinoe sembilan naga ekonomi lam jaroe jih. Tidak menentu ekonomi Indonesia. Sawit terbanyak di Indonesia, besar di dunia, tapi minyak sawit mahal. Breuh mahal, ekonomi dikuasai sembilan naga lé jih. Kaum mak dan sekalian asal surga, nyoe dua uroe jih bandum keunoe. Nyang keujeuet mak dan ayah, jadi dua boh negara, geutanyoe uroe nyoe diyueb lagèe asam, i ateueh batèe, iyueb batèe, i teungoh-teungoh asam. Kaum muslimin yang berbahagia, keupeue dirusakkan moral generasi? Sabab geutanyoe maté teuh aju, dua uroe teuk ka maté tanyoe, kan ka rayeuk awak nyoe. Nyoe keu maka nyoe dipeuancô lé moral, moral. Moral jih makna jih akhlak. Akhlak ureueng ipeugadôh. Kaum mak dan sekalian, ipeurusak akhlak. Nyang keujeuet akhlak menyangkut dengan adab. Ureueng malém na ileumèe, tapi meunyoe hana adab, kira hana ileumèe. Menunjukkan orang sesudah punya ilmu beradab. Al-adabun fauqal ilmu, adab itu di atas ilmu. Ladôm teukalon ureueng na ileumèe, tapi kadang-kadang watèe geulintasi keu ureueng tuha, busong dada, ié bahu, tidak ada rasa nunduk sedikit menghormati orang tua. Banyak terjadi. Karena nyan ureueng hana adab. Nyoe dipeureuloh ilèe moral. Contoh lôn peugah ilôn. Kaum mak dan sekalian asal surga, nyoe HP. Nyoe HP nyoe seubeuna jih nyang jeuet pakai soe? Ureueng-ureueng nyang menyangkut administrasi negara. Meunyoe lam gampông kepala desa, sekretaris, ureueng pemerintahan. Meunyoe ureueng-ureueng berilmu boleh pakai juga, yang berpengalaman untuk mencari ilmu pengetahuan juga ada di dalamnya. Tapi uroe nyoe HP nyoe bebas. Hana ipaksa lé gob untuk ipeubebas. Dan geutanyoe sendiri bèk peugöt kebebasan. Aneuk di rumoh, aneuk inong. Umu jih 14 thon, 13 thon, 12 thon, tamat SD, menuju ke SMP. HP nyoe mi bandum dumpeue na i dalam. Nyoe HP nyoe dumpeue-dumpeue na i dalam. Itanyoe tasôk luweue, tasôk bajèe, tapeungai jakrong, nyang tujuan geutanyoe mi bèk deuh nyan bak aneuk dara teuh. Tapi bila HP nyoe ipakai lé aneuk dara teuh, beuneuteupeue lé droe na atra yah lam HP nyoe. Atra yah jih na lam HP nyoe. Mai tanyong lé ureueng nyoe, tapi kon atra yah, atra gob. Man atra gob hana saban ngon atra yah jih, peue gob meucabeueng geuh busu, yah jih bulak geuh tiang listrik. Kemudian mi taéh lam kama. Taéh lam kama, tapeuleueh lampu. Mi dan ayah sekalian, lampu ka maté, taéh ngon mak jih, ijih blah déh kama jih. Nyoe HP nyoe bak jaroe. Nyoe peue nyang tapeugah lé droe jih teupeu. Kon atra jih atra ureuëng laén. Sama juga. Kaum muslimin berbahagia, satu model. Nyoe uroe nyoe hana lé moral ureuëng, maka ipeugah meuáh. Hasil polling kekerasan seks di Indonesia nomor 2 setelah fakultas di pesantren. Kekerasan seks terjadi di Indonesia nyoe nomor 2 setelah fakultas di pesantren. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet agama mi kadang-kadang bisa melindungi kesalahan. Nyoe pengaruh jih moral hana lé. Kemudian mak dan ayah sekalian asoe syurga, terjadi bebas narkoba. Sesuai dengan anjuran Teungku Bunoe, narkoba di mana-mana terjadi. Mi dan ayah sekalian, kan makin treb makin gadôh, makin berkembang. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, lôn peugah bacut pakon terjadi. Sabab nyoe teungoh takait kepada lahé Rasulullah. Sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geubangkét lé Allah Taala cit untuk mak dan sekalian untuk memperbaiki akhlak manusia. Uroe nyoe dipancô moral dan dipeureuloh akhlak oleh kepada manusia ngat kembali kepada binatang. Lôn peugah bacut mi, kaum muslimin yang berbahagia, aneuk generasi muda, generasi geutanyoe uroe nyoe dilindungi lé peraturan-peraturan Yahudi. Salah saboh contoh lôn peugah, Undang-undang perlindungan anak. Nyoe nyang cukup berbahaya yang terjadi di Indonesia. Sabab ukeue hana mantong peugah lé mi, kadang leubeh parah lom ukeue. Limong boh partai politik nyang kana di Indonesia lam parlemen uroe nyoe di Indonesia. Limong boh partai politik nyang na di Indonesia lam parlemen uroe nyoe ka setuju di awaknyan peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik sudah setuju untuk peugét undang-undang LGBT di Indonesia. Kemudian nyoe partai baru na lhée boh treuk meurulông nyang akan terjadi ukeue. Meunyoe leupah jih bak parlemen, lhée boh partai treuk setuju untuk peubuat undang-undang LGBT. Jadi geutanyoe ureuëng ladôm geutanyoe peue teungku LGBT, LGBT nyan mi jeuet meukawen dua uroe treuk agam ngon agam, inong ngon inong. Nyoe meunyoe tatham lé geutanyoe, ituntut lé Amerika, lé Yahudi meulanggar hak azazi manusia. Rana ipeutamong. Nyang keujeuet mi dan sekalian nyoe peureulée peugah bak droeneuh, sabab droeneuh meuaneuk na ukeue aneuk geutanyoe kiban cara-cara tahadapi atra nyan. Kaum muslimin hanjeuet lé deungon keutawa seunyum bahasa-bahasa yang tidak bagus, harus tategakkan kebenaran sebenarnya. Leubeh-leubeh Aceh. Sabab lôn peugah lé lôn saboh saat Aceh nyoe jeuet keu panutan umat banmandum, seluruh donya singoh. Lôn yakin keudroe lôn tidak ada lôn mufakat ngon ureuëng laén. Bila lôn maté singoh kareuna umu ka tuha, jeuet neucatat dan neuingat haba lôn. Saboh saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar ubena donya keunoe taklok. Kon kiblat keunoe, kiblat tetap di Makkah, bak Ka'bah. Tapi taklok keunoe u Aceh. Peue sabab lôn peugah meunan? Seluruh donya jinoe nyang mantong suci donya jih Aceh. Seluruh donya uroe nyoe nyang mantong gleh nanggroe jih Aceh. Ureuëng hana. Ureuëng saban lagée gob cit, bak gob na zina di Aceh pih leubeh. Bak gob na ipiep sabu-sabu di Aceh pih leubeh. Saban cit ureuëng ngon gob ngon geutanyoe. Peureulée peugah nanggroe jih mantong suci Allah bri. Hana teumpat meuzina mi di Aceh. Hana teumpat diskotik hana di Aceh. Hana teumpat-teumpat berbuat maksiat hana di Aceh. Neujak u nanggroe gob, u Medan dan semacam Petro, bansaboh donya neujak. Bandum na teumpat-teumpat perzinaan, teumpat minuman, kecuali Aceh. Uroe jih geupeugah di Arab hana asée. Uroe jih geupeugah lé nek geutanyoe, di Arab hana asée. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan pakriban? Uroe jih hana asée di Arab, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyang keujeuet mi lôn peugah, nyoe cok inong jinoe dari Aceh jak u Arab, bék meunikah. Trok keudeh na hotel teumpat éh. Barokon hana tan di Aceh. 2034 thon treuk, Arab menjadi Eropah baru. Pat nanggroe lom nyang suci, cit neupeugah. Kecuali Aceh. Nyang keujeuet mi saboh saat lôn yakin donya akan taklok keunoe u Aceh. Maté peugah persiapan. Nyan jaminan droe keu Allah meunyoe khie bak tarekat óh wot-wot bak sot meugisa. Maka Yahudi dua boh neugara nyoe nyang paleng ditakuti Islam di Indonesia. Peue sabab lôn peugah meunan, 85% umat Islam. Di mana umat Islam nyang sedikit hina nipoh, contoh Rohingya. Nyoe lôn peugah peungalaman keumah hana peue takhém-khém uroe nyoe, meunyoe jadeh bangkét PKI lom komunis di Aceh, di Indonesia, mak-mak teuh habéh. Komunis ureuëng tanpa Tuhan, tidak ada peri kemanusiaan. Nyoe hana gadôh jih nyang ka bangkét lom, peureulée beurhati-hati, keudok-keudok Islam dipakai. Kaum mak dan sekalian asoe syeuruga, sabab Islam jeuet bisa diperjualbelikan uroe nyoe, jeuet peubloe Islam, jeuet bloe. Hana patéh nonton TV. Ureuëng Islam banyak di Indonesia, tapi partai politik Islam hana meunang, hana péng. Inoe Cina-Cina demi ipeugét partai politik itamong pesantren ke pesantren, berjumpa dengan kiai, pakai kupiah, pakai ija ridak, pakai bajée koko, sedangkan jih Cina asli. Tapi geusambot dengan baik, cium tangan oleh para kiai, pemimpin pesantren, karena banyak duit. Kenapa tidak berpikir lebih panjang? Nyang keujeuet uroe nyoe program bloe agama Islam. Kiban cara peuanco Islam, Islam dengan Islam. Nyoe nyang pro-pro keu PKI bék tan deungoe ka jeuet jawoe ju. Saban asai ka tapeugah keu nyan ureuëng ka umét-umét. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, peureulée peugah mi bacut. Sabab nyoe ipeungeut ju ngon tasbeh keudroe teuh dan, tapi jih hana teupeu peue peulaku dayong. Leubeh-leubeh masa pemilu nyoe. Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mamai, pancuri meukitab hadih ngon ayat alat keu meukhée. Itanyoe seutôt aju, bangai peubangai aju. Kami, lôn keumbali lom ilée keupada dasar. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia. Setiap negara nyang ureuëng jangdit ureuëng Islam ipoh, contoh di Myanmar, Rohingya. Nyan Rohingya tumpah darah jih sinan Islam. Karena sedikit banyak orang Buddha itanyong bak Rohingya. Kah peue peureulée maté laôt, peue maté darat? Meunyoe maté laôt, ini bot berangkat. Meunyoe maté darat, tidak usah pigi. Sigoe ngon rumoh itot lagée itot tikoh lam beuranang badé. Maka nyang peureulée maté laôt cok bot berangkat. Kadang-kadang lapan-lapan goe sôk u Aceh. Di Unhur nanggroe Cina, 15 juta ureuëng Islam. 10% daripada penduduk Cina, 15 juta ureuëng Islam. 1800 boh masjid dibumihanguskan. 1 juta 800 droe aneuk muda-mudi dicuci utak supaya bék masal jangan Islam. Itu irah utak aneuk generasi Islam 1 juta 800 droe. Di nanggroe Cina, di Unhur. Nyang inong yue peukosa bak ayah nyang dara-dara. Nyang agam yue peukosa mai. Kaum muslimin berbahagia, ipasoe lagée ipasoe kaméng, ipeulawok inong agam lam peunjara. Di India, 1,8 miliar ureuëng India. Gara-gara aneuk inong bertahan berjilbab, ikoh lidah, ipluek kulét ulée, itot masjid, ipoh. Ci tanyong soe na bantu ureuëng Islam. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Di mana Islam yang sedikit, orang lain yang banyak, isinan hidup tersiksa. Tapi di Indonesia, Islam yang banyak, geutanyoe nyang le, geutanyoe juga yang tersiksa. Kan beda, mi? Beda. Karena pakon, mi dan sekalian, pejabat-pejabat yang na di Indonesia, walaupun dia orang Islam, tapi tidak pro pada Islam. Kita peugah nyoe meunan kenyataan. Kaum mak dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, maka tinggal geutanyoe peugét persiapan. Kiban cara tapeugét persiapan, sabab igob sengaja ipeuhancur moral. Mak dan sekalian, cara dipeuhancur moral generasi, dilindungi dengan hak asasi manusia, undang-undang perlindungan anak. Uroe jéh lôn jak beuet. Karena Allah geupoh lé gurée lôn ubé binoe awé dua krek, anco reumek geupoh. Karena bangai, kon karena batat. Hék geupeubeuet hanjeuet. Sehingga lôn pajoh ôn Quran brok dua ôn. Ipeugah lé gob nyoe tapajoh ôn Quran brok. Nyan trang até teuh. Lôn pajoh dua ôn, lôn ôn ie, ôn Quran. Nyan teugeupoh lé gurée teuh, meunyoe tapeugah bak ma teuh, trok rumoh geupoh lom ma teuh. Ci batat kah, ci bangai kah, keupeue. Uroe nyoe dilarang atra nyan. Alasan melindungi anak. Sehingga ureuëng tajok aneuëk bak beuet, tajok bak beuet. Entah peue leugée teungku bacut karena batat geuwéng bak punyueng. Mirah ôn punyueng. Singoh beungoh iwoe, pajoh bu rumoh eu lé yah, yah teungoh pajoh bu. Pakon punyueng saga mirah. Geupeugah geucuntiek lé teungku beuklam. Irah jaroe-jaroe yah ijak ju bak teungku. Kon lamiet ma na nyan, kon aneuëk droeneuh nyan, jak po-po. Seunang neubeuet neubeuet, han seunang jak lét ma na keudeh. Jadi kaum muslimin berbahagia, berani ureuëng itindak teungku karena awai wéng punyueng aneuëk. Tajok bak sikula aneuëk icuteueng keu pruet lé guru. Nyan beungéh yah cit. Ya teunak ureuëng peugah bahkan ipoh guru sikula. Tapoh keudroe teuh aneuëk batat idrop lé polisi. Beungéh polisi, hanjeuet poh-poh aneuëk. Tak aneuëk poh yah hanjeuet, tapi meunyoe yah poh aneuëk hanjeuet, meunyoe aneuëk poh yah, rab tiep malam dak lam TV. Sehingga uroe nyoe ci neupeurhatikan aneuëk nyoe batat peue sabab. Karena tidak bisa berbuat banyak tanyoe. Mi dan sekalian asal surga. Sang-sang watée tapoh lé tanyoe secara Islam takoh takue. Padahai sekedar karena entah tercutit, entah sebagainya, kena batas. Tapi kekerasan tidak bisa buat, maka aneuk miet bandum batat. Orang tidak bisa berbuat banyak. Mak dan sekalian asal surga, ipeugét undang-undang perlindungan anak di bawah umur. Nyoe atra Yahudi sinyoe. Dipeugét lé pemerintah Indonesia, iji program Yahudi sagai peutamong nyan tukang peugét. 700 droe leubeh di parlemen nyang na di PRI, nyan awak peugét undang-undang kerjasama ngon pemerintah. Di ureuëng-ureuëng Islam, mi dan sekalian, banyak orang tiam seribu bahasa, péng. Saboh undang-undang ipeugét lé DPR, saboh 10 boh guni ijok péng. Maka undang-undang ipeugét, ibloe undang-undang. Mak dan sekalian asal surga. Undang-undang anak di bawah umur 18 thon. Sedangkan lam agama Islam, Nabi Muhammad geumeunikah ngon Aisyah umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Aisyah Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. Geumaksud dalam Islam di bawah umur 13 tahun ke bawah. 14 thon ureuëng Islam ka akil baligh, ka peunoh akal. 13 thon ureuëng Islam gohlom wajéb salat, gohlom wajéb haji, gohlom wajéb zakat, gohlom wajéb puasa. Karena pakon? Gohlom sampai umur, gohlom akil baligh. Rasulullah 13 thon di Jabal Kubis, hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue puasa, hana zakat, hana geuyue haji ureuëng selama 13 tahun. 13 thon Nabi di Jabal Kubis, kaum muslimin berbahagia, nyang geutanom dalam tuboh manusia tauhid. Lheueh beutauhid 13 thon baru Nabi geuék u langét. Geuteurimong salat. Kaum muslimin nyang berbahagia, geupeutreun keunoe beurangkat u Madinah hijrah, di sideh baru lahé syariat. Jadi 13 thon ureuëng Islam di bawah umur. Mak dan sekalian, pat contoh keu geutanyoe. Nabi uswatun hasanah, pat contoh keu geutanyoe. Até maté lahé bak mak teuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyan tauhid mi. Dari hinan sampai 13 tahun geupeutanom tauhid lam dada. Jadi maksud dalam Islam 13 thon di bawah umur. Kemudian ipeugét lé Yahudi uroe nyoe undang-undang anak di bawah umur 18 thon. 18 thon tamat SMA. Ci nonton TV, ci kalon berita, tiep uroe Tuhan terjadi tawuran di Medan, di Jakarta, di mana-mana, nyang gohlom di Aceh. Di Aceh keuneuk gét, keuneuk jeuet, uroe nyan di Bireuen, hana jadeh. Tawuran antara sekolah ke sekolah. Tawuran antara gampông ke gampông. Na maté-maté ureuëng pakai celurit tak ureuëng dan sebagai jih. Rampok Honda, rampas HP, peubloe sabu, pip sabu, berkelompok preman dan sebagai jih. Óh bah idrop lé polisi, 20 droe saboh kelompok idrop. Sidroe nyang na umu 19 thon siteungoh. Nyang 19 droe treuk, 18 thon kureueng 2 buleuen. Nyoe meunyoe mantong gohlom peunoh 18 thon, tidak bisa dihukum, mantong harus kembali pada orang tua, rehabilitasi. Jadi, aneuk muda generasi dilindungi ngon bajée beusoe lé Yahudi uroe nyoe, kemudian dipeuanco moral, dipeubebas minuman, bebas sabu, dan sebagainya. Karena pakon? Jih ka ipeulimot deungon bajée beusoe. Nyang keujeuet coba neupeurhatikan uroe nyoe, mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, kiban cara harus talakukan. Geutanyoe hana ipike, peue sabab? Nyoe bék neupike, bék neupeususah droe, neuh lôn peugah meunoe, na ureuëng puasa parang kuat that, keupeue neujak that. Memang nyan peuneujeuet Tuhan nyan. Lam Al-Qur'an geunyatakan lé Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang lom Yahudi ngon Nasrani meunyoe lôn teuh peugah peureucayaan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Hana seunang Yahudi. Meunyoe meunan, nyang peugah nyoe buet soe? Buet Yahudi. Soe yue? Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peurintah pih Tuhan, nyang peugét pih Tuhan keu awaknyan, ngat beutôi Quran. Miseue hana geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama, untuk peuhanco moral generasi, hana beutôi Quran. Teutabeuet hana takheun sadaqallahul azim, hana goe, peue jih geupeugah lam Quran, hana goe nyan. Neubeudôh droeneuh jak poh teuh Yahudi uroe nyoe, hana ipeubuet lé untuk peuhanco generasi muda. Até maté teuh ibeuet lé aneuk teuh hana goe lam Quran. Peue jih geupeugah nyoe? Tuléh na ureuëng peureulée agama hana. Ka keu bateue Quran. Jadi untuk membenarkan kata Tuhan lam Quran geupeugahlah jih untuk peulahé, untuk peureulée agama Islam. Meunyoe meunan buet Tuhan, kiban cara teuma tapeugah? Droeneuh neubeudôh nyoe lôn bi peuhampiran paham. Bak ureuëng tanyoe kureueng paham bak iéleumé, teudeungoe bak dakwah, deungoe cerita. Cerita Nabi Muhammad, cerita Nabi Adam, cerita Nabi Daud. Wah, ureuëng gampông peugah, gata cerita beuklam. Cerita. Iéleumé hana kalai geupeugah cerita. Di ureuëng deungoe peue cerita. Cerita deh iéleumé keu geutanyoe. Nyang keu peureulée lôn peugah paham, contoh meunoe mi lôn peugah. Lôn uroe nyan na ureuëng nyoe, nyoe keujadian nyoe, cit untang uroe nyoe na teujadi. Ibeudôh ureuëng nyang mita seudeukah bak lôn ijok lam Yatalim. Lam Yatalim ka tutaha mutlaqan abada wa mata sa'a ba'as lam fima dadamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi bitan bak jameun seupanjang masa. Teungku ipée 5.000 keu dayah. Lôn peugah ilôn meunyoe keu dayah peue 5.000, meusiploh pih tajok, ijok keureutah nyan siôn lakée pée 5.000 keu dayah. Meunyoe keu dayah meusiploh pih tajok, peue 5.000. Lôn neutanyong bak droeneuh nyan, peue jeuet teuma Nabi hana geumeulumpoe. Keuhom geupeugah nyan, geujak peurunoe ureuëng rata gampông nyoe droe teuh mandum jeuet ata nyan. Tapi na pernah neutanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana kan? Hana neupaham pih tan. Nyang keujeuet hana neuteupeue, neubaca-baca aju, hanjeuet keu iéleumé, hana iéleumé meunan. Jadi ureuëng peugah hana geupeuhampirkan paham, hana geupeupaham droeneuh, ka keu lagée nyan gaya cruek ié ngon raga. Tamé raga tajak u krueng, taculoh u dalam keudeh raga lam krueng. Na ié tabeudôh ka kosong. Hana peumahaman, hana geubi paham. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi bitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe mi ka nyoe ureuëng teungeut. Nyoe, i Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe, jangankan teungeut, meuseumeungeup geuh hana. Kiban cara keuneuk meulumpoe, 24 jeuem jaga geuh. Nabi 24 jeuem jaga kiban cara geumeulumpoe. Hana patéh. Meunyoe hana patéh keupeue neukheun teuma nyan? Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, ya droe ureuëng buta iting gadeng uroe Senin, peubuet kudai teungeut-teungeut, nyang mupok gob-gob. Jadi Nabi hana teungeut. Nyan kon neubaca mantong hana neuteupeue sampoe ngon singoh. Nyang keujeuet ureuëng nyoe hana peumahaman, jadi peureulée tapeupaham. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, peumahaman nyoe kan ilmu nyang tapeugah nyoe untuk menghampirkan paham. Kaum mak dan sekalian asoe syeuruga, sabab nyoe payah tapeugah, payah tapeugah keupandangan bacut ngat iéleumé cit kana man hana tatuoh pakék maka hana. Jadi mak dan sekalian asoe syeuruga, nyang peutreun ayat walan tarda angkal Yahudu Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan nyang peugah pih gobnyan. Meunyoe hana ipeureuloh agama lé Yahudi, bateue Quran. Watée teujadi lagée nyoe kon Yahudi geuyue poh lé Allah, peue cit? Droeneuh neubeudôh neuwoe u rumoh, ka itôh nyoe lé habéh dakwah, itôh ujeuen raya that-that, neunak woe. Ujeuen raya hanjeuet neuwoe. Neumeudoa ramé-ramé, neumeudoa mi beupirang ujeuen ngon tiak woe. Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, seudangkan gob peureulée keu ujeuen? Keupeue nyang meudoa lé droeneuh nyan? Neunak woe, nak woe aju, pakék mantel. Pakék mantel, woe aju lam ujeuen. Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, ka ujeuen peureulée Allah bri keu ureuëng laén. Igob peureulée keu ujeuen, meudoa bék ujeuen droeneuh, keu até mangat droeneuh, keu meuilanya gob, hanjeuet meunan. Meunyoe ka ujeuen, woe pakai mantel. Oh, ka trok keujadian lagée nyoe teujadi, Yahudi ka jipeureuloh moral generasi geutanyoe, putra kheun Tuhan. Na ayat laén geupeuingat tanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyoe lagée keujadian bunoe nyang ka neupeugét. Nyoe nyang peureulée peugah. Nyoe nyang peureulée peugah peusiapan. Kaum muslimin nyang berbahagia, nyang keujeuet mi, meunyoe kon lagée nyoe talakukan, nyoe hana jalan, nyoe benteng pertahanan. Itu nyoe keu Cina beungéh teuh. Tapi meunyoe singoh ibeudôh Cina ibuka barang grosir iteng gadeng, murah saka 500 atau 1000, bak jih bandum bloe. Keu jih beungéh na. Kemudian neucijak u Padang hana udeb Cina, hana ilée pih awaknyan. Imeukat kupi han ijieb, imeukat saka han ibloe lé Cina. Payah igulong lepak, itinggai keudè-keudè beurangkat ijak u laén. Itanyoe meunan cit, keu Yahudi beungéh teuh, buet jih tateurimong laju. Jadi, itu sembayang mat boh keureuja. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga, nyan keujeuet meunyoe meunan mi, nyoe salah saboh contoh nyang ka lôn peugah. Kehancuran Islam terjadi. Meunyoe meunan, kembali kepada bunoe, sabab ka nyoe lôn peugah bacut, ngata ureuëng hana seunang, hana geupike meunoe, hana masalah nyan. Padahai di Aceh ka cukôp gét na majlis taklim rata meulasah. Mi dan sekalian, kadang-kadang simat siminggu sigoe. Itanyoe até maté peureulée keu syurga. Tapi tabeuet han tatem, padahai mi kan, adék-adék lôn, teungku-teungku, taseumayang gohlom geuteurimong lé Allah. Ngon ibadat jih hana teuntée tamong syurga. Hana. Pulang lagée ibadat nyoe. Man taseumayang berjamaah 27 derajat geupeugah, beutôi ngon soe tajamaah. Seumayang berjamaah 27 derajat, ngon soe tajamaah. Ngon teungku imum, mana teungku imum, hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban. Hai nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang faséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Ka jeuet dong ka seb syarat. Beuna pahala 27 óh taseutôt gobnyan, pakriban gobnyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai teungku imum, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian hari-hari, payah geuboh ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, bék na lam diri teungku imum, barô na pahala 27. Nyoe sombong hana gadôh, ria leubeh, tamak saban lagée meuruwa. Mampat iduek pahala, ya jih peugah that. Jadi hana seng ngon gét su, malem, nyang hana saleh, hana kira malem. Mak dan sekalian, ureuëng malem hana saleh, hana geukira malem. Yahudi leubeh le syai leumé. Mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan, nyang keujeuet ijih mi meunyoe rot ibadat gohlom geuteurimong lé Allah. Untuk syurga, harôh cit geuteurimong teungku lôn peugah bék, ngat tatuoh mi. Mangat seunang teuh keupada tununtut ilmu. Haba ureuëng tuha peugah haba kan beutoe-toe ngon maté, kan nyoe lé. Jadi lôn peugah bak droeneuh. Ban treuk tapeugah sibacut, sabab inoe sayang that pih aneuk miet nyang meunoe lôn peugah mi. Nanggroe haru-hara nyoe na bermasalah bermacam-macam, karena le tapak aneuk bajeueng. Itu nyang pih di Aceh nyoe leupah le aneuk bajeueng, karena rayeuk hana soe peuturi meusidroe. Hai masa konflik Aceh mi, masa konflik Aceh 32 thon, 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh. Lhée boh Aceh. 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh, lhée boh Aceh, masa konflik 32 thon. Man, mulai 2006 ureuëng nyang damé Aceh nyoe hai uroe ka treb kan ka rayeuk, meunyoe lahé-lahé lam masa konflik, ka tuha tadi inoe. Pian hana soe peugah pat jih. Kaum muslimin berbahagia, karena apa kon? Kon salah gob, si salah droe, teuma gob nyang salah. Nyoe lôn bi peungalaman bacut. Geutanyoe mi lam gampông keuchik. Oh, tapiléh droe teuh keudua han jitueng lé masyarakat, bék neupeusalah ureuëng laén. Nyang salah kah ka peuculok ureuëng, maka kèe han piléh lé. Bék meunan jak seutôt, meunyoe geutanyoe han piléh lé ureuëng lé lam gampông, kaji diri, droe tatanyong bak droe, teupeue salah lôn ya Allah sampai han seunang lé masyarakat. Keu diri takaji bék gob ka peusalah. Pakon teujadi aneuk bajeueng dum di Aceh watée konflik. Salah awaknyan, kon awaknyan salah, tanyoe salah. Bai tamong awak BKO keunoe, teuntra dan Brimob miseue jih lôn tuan peugah. Ipeugét pos bak tanyoe. Nyan aneuk dara ateueh ata seupôt, ka lheueh keuchik bai boh. Kreh, kroh, kreh, kroh, siuroe nam goe peugét pos ranan. Teuma nyan tapeusaneut, peue salah gob? Kaum muslimin berbahagia, na meulhèe goe tajak mi, lhèe uroe tajak Indrayun, meulhèe Ulaili, Ulaili aneuk tanyoe. Ipeudeungoe bak tanyoe. Memang manis-manis semua orang Aceh. Kayak-kayak India, berjilbab, hidung mancung, orang hitam manis, ipeugah. Ipeudeungoe lom. Nyang ban tadeungoe nyan, ka hanjeuet jak lé lagèe meutumu lam punggong keucuang. Nyang, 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 lagak that tanyoe. Ureueng inong meunan jih mi, bèk beungèh lôn peugah. Seandainya ureueng inong le akai han keunong peungeut bak ureueng agam. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, uroe Senin jak uroe peukan teungoh. Neumé aneuk dara neuh, aneuk dara neuh nyang rayeuk neuba. Trok keudeh neubloe ija bak tukang meukat ija. Sira iduek ipeugah neutanyong ija, neutanyong ija sikrek ipeugah yum ija itimanyong, nyoe nyang nyoe soe cupo? Hai pusoe ka aneuk lôn nyan, aneuk keupadum nyan, aneuk keudua, hana kupatéh, keunoe meukat ija hana kupatéh. Peue hana kupatéh si aneuk keudua nyang ka pasa ka lheueh kupeukawen? Hana kupatéh, sabab ka saban dua aneuk umu. Ka saban umu ngon aneuk neuh. Nyang ka kai cukéh punggong ureueng inong. Nyan tiep uroe Senin meuhai bijak lé lakoe keu bak teumpat nyan beungèh keuh. Nyoe sifeuet ureueng inong nyoe lôn peugah bak droeneuh. Sabab ureueng inong pantang iangkat telor. Maka terjadi macam-macam dum. Kaum muslimin berbahagia, amban dua lhèe gata jak ipeugah lagak, ijak keu peuet goe isalam. Kenalin dik, Haryono Pap Lomo Susanto. Nyan, perkenal diri tanyoe, Iin Bang, ipa. Mak dan watèe nyan hana huköm. Hana soe keuneuk bertindak. U rumoh ijak hanjeuet tatham. Peue nyang ipeusaneut, ipeusaneut. Sabab ilibat macam-macam. Keuinginan jih watèe nanggroe ka prang huköm hana berjalan. Kaum muslimin berbahagia, mai tanyoe hana masalah, ureueng Aceh gata akai. Ka nyoe, ureueng Aceh hana dendam ureueng. Uroe nyoe ipeulaku ma teuh, singoh ipoh yah teuh, lusa imeungon. Ya peugah bak tanyoe nyan gata akai, hana tapeugah lé tanyoe bak gob nyan, nyan gata akai hana sabagai uroe nyan. Uroe nyan nyoe ka peugah inoe hana lé. Nyan ka lheueh peulaku ma teuh meunan ureueng Aceh. Maka sifeuet bansa lôn, lôn peugah bak droeneuh, gèt, tapi hana gèt. Karena pakon? Kita bukan dendam. Pakriban cit, jaga jarak. "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Mi dan sekalian geuyue jaga, geuyue jaga jarak. Nyang teuh lawan, nyang teuh kawan. Tapi nyang hana teuingat nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, jinoe aneuk bajeueng nyan ka rayeuk-rayeuk, nyang keujeuet peureulèe lôn peugah nanggroe jih haru-hara lagèe nyoe, mi dan sekalian peureulèe peugöt persiapan ke depan bèk na lé. Kiban cara tapeugöt bèk na lé? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh barang keu geutanyoe. Uswatun hasanah contoh. Nabi nyan contoh. Nyang keujeuet Nabi nyan contoh. Bèk watèe tapeugah cerita Nabi, nyan Nabi geupeugah lé ureueng. Nyang keujeuet na dakwah geujak peugah lé ureueng, "Mi, Nabi Muhammad gasien, Mi. Mi, Nabi Muhammad aneuk nyang gasien, Mi. Aneuk gasien Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng gasien, Mi." Peue gasien ma teuh nyan? Donya atra Nabi Muhammad, langèt atra Nabi Muhammad. Peue atra ka tapeugah Nabi gasien? Donya atra Nabi, langèt atra Nabi. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugöt. Dari peue geupeugöt? Ci peugah that. Dari Nur Muhammad. Peue atra tapeugah Nabi gasien? Nyang keujeuet ilmu lhèe boh lam agama mi, fiqah, tauhid, tasawuf. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, wajéb, sunat, bateue, huköm geukheun jih. Ilmu tauhid kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Ureueng na syariat hana hakikat, bateue èlmèe. Contoh lôn peugah, syariat lahé bak Nabi. Beudôh droeneuh jinoe ék moto idéh Teng Gadeng lahé bak droeneuh nyan, syariat nyang ka lahé, ka neuék moto. Nyan lahé droe syariat ka neuék moto. Hakikat droeneuh ék moto tujuan. Tujuan nyang na teupeue mi droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto itanyong lé keunét, "Ho neujak mawa?" "Hana kutuho, hana kutuho lom nyak." Trok simpang lhèe itanyong lom lé awak moto, "Ci neupeugah nyak wa ho neujak?" "Hana lôn tuho lom nyak hai." Trok u Ulim ipeudong moto-moto itanyong teurakhir bak droeneuh, "Ci neupeugah nyak wa ho neujak?" "Keu hana kutuho lom neuh hai." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan. Masalah Nabi gasien nyang tapeugah nyoe syariat. Hakikat kon nyan geupeugah lé ma teuh bèk kaduek yur-yur meurafuek keu geupeugah. Nyoe teuma nyan. Kon ureueng jameun hana geusok luweue jumut kon lagèe jinoe. Nyan rok-rok eumpang teupông geupakè. Taduek yur-yur nyoe ka watèe duek tutôp geurupoh keu nyan maka han geubi duek. Bèk ka éh ileuen, ileuen kleueng-kleueng maté ma keuh. Kon keu nyan tujuan? Meunyoe meunan Nabi kon gasien, syedara, bèk lé peugah-peugah Nabi gasien. Nabi nyan meunyoe gobnyan gasien watèe ijak jok meuh lé Habib bin Malik 20 boh unta ka geukeucok ureueng gasien. Gunong Uhud itawar droe beujeuet keu meuh. Mat jaroe geutanyoe iteubiet ié, peue nyang geupeugah jeuet mata uroe pernah geupeudong 3 jeuem jiklik Abu Jahal. Dumpeue jeuet geupeulaku lé Nabi, donya atra gobnyan, peue tapeugah gasien. Meunyoe meunan Nabi kon gasien, peue atra cit. Geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangké, geupeugah. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih, geupeugah. Ureueng cinta donya asèe, geupeugah lé Nabi. Nyang toh cinta donya? Takot akan maté, yo keu maté. Cinta donya, takot akan maté. Keu donya cinta, jabatan, harta. Ma han jeuet kaya lam Islam, jeuet. Pakon han jeuet, sigeuyue peukaya-kaya ureueng Islam ngon le cakeuet. Tapi Islam geubi garéh mi. Meunyoe Islam kaya boleh, geupeutanya lé Allah singoh, harta dari mane, harta dari pane dan ho kaba. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," berlaku singoh. Maka ureueng Islam kaya boleh, tapi harta yang sah dan halal. Bèk lé seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon, amin," geukheun ramé-ramé. Ban ka kaya beudôh jak u Arab. Nyoe ka le ureueng jak u Arab, bara-bara ka jipeuék ongkoh haji lé Yahudi nyan sampai 69 juta saboh. Nyoe sampai rot 80 singoh, yé lom lagèe ongkoh haji nyoe. Sabab nyan meunyoe balom jika ureueng Islam, ureueng Yahudi nyan. Teuma hana peue tapeugah nyan, ma hana peue tapeugah, peue tapeugah cit lagèe nyan. Indonesia pejabat nyoe pancuri, mandum tukang cue péng rakyat mandum. Peue hireuen that teuma. Hana peue tapeugah, han malèe awaknyan. Peureuté teungku-teungku lieh punggong jak peugah han jeuet buka aéb gob desya, peue ka geuam nyan. Kiban han jeuet buka aéb cit peugah lé. Droeneuh berbuat salah sigoe, sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, sigoe salah. Nyan barô tôb. Bèk peugah karena kesalahan kon berkekalan. Sigoe tok salah. Tapi meunyoe tiep uroe ipeugah kesalahan, bèk tapeugah. Kiban? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn mi, Islam nyoe dibalot-balot keudroe, peue nyang galak jih. Ho nyang galak keunan ihuek Islam. Jadi maka hana hireuen geutanyoe mi. Asai na péng beudôh jak u haji. Alasan tanyoe peue mi? Woe idéh amphon desya. Geupike bak jaga dayah geuh idéh. Sa ka leupah keudéh, woe idéh amphon desya. Atau keudéh piléh aneuk batèe bubena rom jén, lempar jumrah. Ubena jén bèk ilèe batèe, bèk ilèe jén macam upurèe han maté ubena batèe nyan. Cirom that. Jén di Arab nyan jén syariat, han geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Jén hakikat beudeuem ya Allah lom kon sidéh, kon idéh jén. Pat cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb 15 rawie nyoe pat iduek. Nyoe. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb 15 rawie nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe mi han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, peue peulaneuek. Di Arab, meunyoe di Arab, bèk keudéh jak rom jén. Teuh buleuen haji, cok aneuk batèe jak u likot meuseujid, engkau aju inoe lhèe gaji, ulak darah jén-jén maté. Kan gak meunan mantong? Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudéh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn, beusuci sinoe baru beurangkat keudéh. Nyoe salah surah seupôt, maka inoe lahé syariat casing lagak-lagak, dhoe itam lagèe tapak bui até, bro. Nyoe mi lôn peugah, jaga ibadat hana payah le sare, sedikit boleh. Bak Allah hana peureulée lé, bacut mantong jeuet taibadat, tapi beugeuteurimong, keupeue péng teumpang palsu banmandum. Jadi sedikit boleh, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Cara beugeuteurimong ibadat pakriban, lidah bék dusta, até bék meukurok parék, bék brok. Jaga dua hal sagai, ibadat geuteurimong lé Allah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, meunyoe meunan keumbali lom tapeugah bunoe, syariat nyoe zahiriah jih. Jadi hakikat jih mi dan sekalian tujuan. Maka ilmu limong boh sempurna, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Limong boh jalan baru sempurna. Meunyoe hana syariat, hana jalan, han trok bak tujuan. Syariat kerja, maka Nabi Muhammad lahé nyoe geupeulahé syariat. Nyang keujeuet bék peugah-peugah Nabi gasien, Nabi hana gasien. Uswatun hasanah. Watée jak jok lé Habib Malik geutulak han geutueng kon makna gasien, peue cit. Han geutueng lé Nabi méuh nyan, ka lheueh geupeugah bak geutanyoe han jeuet cinta donya. Watée jak jok lé ureuëng keu gobnyan peue geupeugah, "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tapeubuet droe teuh, sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat mendapat uswatun hasanah, laqad kana lakum, ngat jeuet contoh barang. Jadi sigohlom tayue umat, tapeubuet droe teuh, nyan Nabi. Geutanyoe kon meunan uroe nyoe. Asai ka toe puasa rata gampông peugah bak ureuëng, "Nyoe mi Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh sikang geulai sunat." Tajak keudeh pih nyang tapeugah Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh sikang geulai sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh sikang geulai sunat. Oh tajak u rumoh ureuëng peugah nyan tée mugreb, dua mete meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang ka tai pajoh empeue ngon babah sagai laén empeue na di dalam. Nyoe keuh nyang geukheun hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat, maka hambar ilmu. Hana suri teuladan, jadi Nabi kon miskin bék salah. Nyang keujeuet mi geuseubut Nabi Muhammad basyarun afdalun insan ibnu halal. Basyarun rajulun afdalun insan ibnu halal. Nyoe cok contoh ngat gét ukeue. Sabab nyoe aneuk peureulée that keu geutanyoe mi lôn peugah. Ilôn, hai lôn hana masalah lé, aneuk mi lôn ka abéh bandum. Saboh teuk sagai barosa itamong teuntra barosa nyan, memang keunan jalur geubri lé Allah. Tamat Nurul Ulum ka persiapan lapan droe untuk beurangkat u Mesir. Ideh peureulak abéh Nurul Ulum keuneuk beurangkat u Mesir. Teuh itu teubiet corona. Gara-gara corona jih hana leupah keudeh. Nah, oleh nyan ibuka pendaftaran teuntra dari santri tamong leupah. Nah, ka jeuet keu teuntra. Nah, teuma lôn peuingat bak jih, lôn watée idrop masa uroe jih Soeharto leupah lheueh goe ipoh lé teuntra lôn peugah. Lé Koramil, lé polisi, nyoe ka jeuet keu teuntra ka po-po gob lôn peugah ilôn. Ya, sabab meunoe lôn peugah mi. Meunyoe polisi lôn han setuju cit. Kon beungéh lôn keu polisi nyoe bék salah. Aneuk tajok bak beuet lagée nyoe. Nyoe kan didik daripada kecil nyoe kan. Oleh nyan singoh bergaul aneuk droeneuh ngon awak piep sabu-sabu, ngon awak jieb minuman, awak rusak moral bergaul. Pendidikan nyang kana gadôh, walaupun jih hana jieb minuman, tapi nyang seumayang hana lé kalon keulompok awaknyan. Polisi mi watée itamong polisi phon gét, bersih. Meunan jih trok dalam menjadi watée tugas, meureumpok jih nyang bergaul berhadapan ngon awak meukat sabu-sabu. Kemudian ngon ureuëng jieb minuman, ngon penjahat-penjahat bergaul polisi. Kon tapeugah, oh na iman geutanyoe mi péng meuleupah jai. Tidak sedikit polisi yang dipecat gara-gara sabu-sabu. Dua neuk bintang bak bahu bukan sedikit bintang itu mi lôn peugah, tapi bisa ngon sabu-sabu lewat. Mak dan sekalian, maka kemungkaran awaknyan udeb lam kemungkaran, maka terjadi. Nyang keujeuet hana peue tabangga, oh tapeugah teuh bék na polisi, nyan pih han jeuet. Sijeuem hana polisi, nyang ibi pengumuman ideh Jakarta lé Kapolri, 1 jam jangan ada hukum di Indonesia. Peue nyang peubuet-peubuet hana jihukum. Sijeuem mantong ibi bék na polisi, bék na hukum, nyan nyang tutong rumoh tutong laju, nyang tak gob tak laju, nyang meuzina gob meuzina laju, nyang cuat gob cuat laju, hana hukum bebas. Sithon, sijeuem hangoh laju Indonesia. Siminét ma sijeuem hana polisi, han jeuet hana polisi. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia keimanan iji atra nyoe, maka harta yang taperoleh sedikit pun han jeuet na salah. Jadi aneuk lôn hitam meunendra jeuet aneuk lôn peugah, pi meunyoe polisi hana setuju ya lôn. Karena pakat takalon, nyoe bèk peunafi perkembangan takalon, bukan salah memang itu pergaulan, jaga, meunyoe tajaga. Jadi media sekalian pingah leubeh poh goe peue sabab.